Wel, diolch byth am ffrindiau fyda i. Pan yn byw mewn bybl, a da ni gyd yn llythrynol yn gwneud hynna ar hyn o bryd, mae mor braf cael cyfle i sgwrsio, cymdeithasu a gweld gwynebau eraill, hyd yn oed os mae ar sgrin cyfrifiadur mae hynny'n digwydd. Mae mor bwysig cadw mewn cysylltiad, a ger nad oes angen clwb i wneud hynny, haws deud na gwneud. Ac felly mae'r clwb yn cynnig strwythur mewn bywyd sydd yn un donog iawn yn yr oes sydd ohoni, yn cynnig cefnogaeth a chwmni, ac yn rhywbeth i edrych ymlaen ato fo bob mis. Diolch byth am glwb gwawr. Helo bawb, Angharad Rhys ydw i, a dwi'n aelod o gangen dimbych o Merched y Wawr. Eleni, fi di llywydd y gangen, a dwi hefyd yn cynrychioli rhanbarth Glyn Maelor ar is-bwyllgor Gwyl a Hamdden. Crefftio a gwnio ydy mhethau, yn arbennig felly cwiltio. I nes i ymuno fy Merched y Wawr tua 5 mlynedd yn ôl, mae'n siŵr, fel oeddwn i'n tynnu at oed ymddeol. A dwi mor falch mod i wedi ymuno, oherwydd yr holl bobl ddiddorol dwi wedi gyfarfod yn sgil Merched y Wawr. A gobeithio y deil hynny am sawl blwyddyn arall. Beth Ann Williams ydw i, a dwi'n aelod o Merched y Wawr Llanrug ers 1975. Dwi'n meddwl am Merched y Wawr fel tair ec. Cymdeithasu, cyfrannu a chystadlu. A dros y blynyddoedd, ers 1975, dwi wedi cael mwyn o gyfleoedd i wneud pob un o'r tri pheth yma. Olwen Rhys, Cangen Llanestyn. Dwi wedi bod yn aelod o Ferched y Wawr ers 8 mlynedd a 20, ers y 70au. Mi roedd un amser byrlymus yn hanes yn cenedl ni amser ni. Mi roedd yna deffroad. Fi'n gyfrifol am gryfhau ein hymwybyddiaeth ni o'n Cymreigdod, ac mi roedd Merched y Wawr yn rhan o hyn. Tyfu, datblygu ac ehangu fi hanes y mudiad, byth ers hynny. Fel aelod brwd yn rhanbarth Dwyfor, un o'r pethau fydda i'n hoffi i wneud yn enw'r mudiad ydy cerdded ar Sadwrn olaf bob mis. Mi gai gwmni difyr tua 20 o aelodau o wahanol ganghennau, sgwrsio a roi'r byd yn ei le. Ac yn ychwanegol mi gael gyfle i werthorogi'r ardal dwi'n byw ynddi, ei golygfeydd a dilyn llwybrau anghyfarwydd ar y degau. Pa ffordd well i gadw'r corff a'r meddwl yn iach? Right, be dwi'n mwynhau yn Merched y Wawr? Wel, dwi'n mwynhau'n gweithgareddau, dwi'n mwynhau'n gwrando ar ein siaradwyr gwadd, ond mwy na hyn oll, dwi'n just mwynhau paned a sgwrsio efo fy ffrindiau yn y gangau. Dwi wedi ymuno Merched y Wawr nawr ac os mae hi'n rhoi cyfle i fi i siarad Cymraeg gyda siaradwyr rigol a dysgwyr. O'n i ddim yn gallu ymuno cyn hynny ac os ces i fy nosbarth Cymraeg ar un nos fel fy nghangen leol, ond nawr dwi wedi newid fy nosbarth. Wrth gwrs, dwi'n cysylltu gyda Merched y Wawr ar-lain ar hyn o bryd. Dwi'n hoffi i gael gyfle i siarad gyda pobl o dros fy wlad ar Zoom. Mae hi'n dda iawn i brofi tafodiadau swydd gwahanol. Helo, Carys dwi, a dwi'n aelod o glwb gwawr Llanddaniol Fab ar Ynys Môn. Mae'r clwb yn ei newydd a gafodd ei sefydlu yn ôl ym mis Tachwedd 2019. Un o'r pethau gorau am fod yn aelod o'r clwb ydy'r ffrindiau newydd dwi wedi cyfarfod. Dwi ddim yn reiddio los i'r fôn a mae'r clwb wedi rhoi cyfle i mi gymdeithasu yn y Gymraeg efo merched eraill yr ardal. Mae'r amrywiaeth o weithgareddau, mae'r clwb yn ei gynnig yn wych. Da ni wedi cael noson blasus i'r oholic, sef diodydd heb alcohol. Da ni wedi creu torch nadolig a wedi cael sesiwn blasu pilates. Yn anffodus, mi darfodd y cyfnod clor draws yn blwyddyn gyntaf ni fel clwb, ond un o uchafbwyntiau'r cyfnod yno i fi oedd y cystadleuaeth beicoff ar un i drefnu dros Facebook. Mi oedd o'n wych gweld yr ymdrech o pawb wedi rhoi i greu'r cacenna ac yn anodd iawn dewis yn illir i fod yn onast.
Da ni wedi trefnu digwyddiadau eraill ar-lein ar gyfer y flwyddyn hon, gan gynnwys cystadleuaeth cerfio pwmpen. Dwi hefyd yn edrych ymlaen i gystadlu yng nghystadlaethau'r ffair eiaf, a dwi hyd yn oed wedi mynd ati i ysgrifennu cerdd yn ddiweddar ar gyfer y cystadleuaeth cardiadolig. Dwi mor falch mod i wedi ymylodi efo'r clwb gwawr yn Llandanial, a wir yn edrych ymlaen at y cyfleoedd dwi am gael drwy'r clwb yn y dyfodol. Wel, yn sicr gael cymdeithasu, ac yn sicr yn bwysig yn cael neud y trwy gyfrwng y Gymraeg. Yr uchafbwyntiau dwi'n meddwl i fi fel aelod yn bersonol yw cael cymeryd rhan yn y chwaraeon yn yr wyl haf, a mynychu wrth gwrs y penwythnos preswyl sy'n bob blwyddyn yn wych. Helo, Jem Morris yma. Dwi'n aelod o gangen Merched y Wawr Tregarth. Mae bod yn aelod o Merched y Wawr yn bwysig i mi. Fi cyfle mi gymdeithasu trwy Gymraeg. Mynd ar ôl yn iddordeba, celf, ac yn cael gweld pob o'r pentra pan ydych chi'n byw i fyny ar y mynydd. Mynd yn braf cael mynd i lawr a cymdeithasu. Bore da, Meryl ydw i a dwi'n aelod o gangen Merched y Wawr Llaniestyn yn Rhanbarth Dwyfor. Pam ydw i'n aelod o Merched y Wawr? Wel, pam ddim? Pwy sydd ddim isio bod yn aelod o gymdeithas lle mae pawb medru mwynhau cwmni ei gilydd, cwmni merched ifanc o bob oed, a lle mae pob unigolyn yn bwysig a pawb yn gofalu am ei gilydd ac am eraill. Mae Merched y Wawr rhoi cyfle i chi ddysgu sgiliau newydd i ddatblygu eich sgiliau. Mae o'n rhoi cyfle i chi wneud bob math o weithgareddau. Yn bwysonol, dwi wedi cerdded milltiroedd o lwybrau cerdded Llun ac Efionydd, Cymru ac yn wir, pob rhan o Brydain efo grŵp cerdded Merched y Wawr Dwyfor. Ia, pwy sa ddim eisiau bod yn aelod o Merched y Wawr, lle gawch chi hwyl a chwerthin a chyfeillion am oes. Mae fod yn aelod y Merched y Wawr yn golygu fi bod fi'n gallu cymdeithasu gyda bobl, fi'n gallu cymeru'r rhan mewn cystadleuthau a hefyd fi'n gallu mynd ar trip preswyl bob mis Medi. Wel, rwy'n fy aelod o gangen ffynon groes yng Ngogledd Sir Fymro ers lliw 6 mlynedd bellach ac yn mwynhau y cyfeillgarwch a'r cymdeithasu sydd o fewn y gangen. Mae Merched y Wawr yn cynnig cyfleoedd iawn i gymryd rhan mewn nifer o weithgareddau ac rwy fi fy hun yn mwynhau gwai, gosodlodau a choginio ac rwy fy'n edrych ymlaen bob blwyddyn i gystadleuaeth Radu Thomas yn y sioe fawr i gwrdd lan gyda ffrindiau'r mudiad ac i rannu syniadau. Felly dewch ymunwch gyda ni yn yr hwyl. Wel, mae hwnna'n eitha'r hwyr. Mae'n golygu rhywbeth i fi. Dim i'r gŵr, dim y plant, a dim y ci, ond rhywbeth i fi, cael ei joio gyda ffrindiau a noswaith fach mas. Sheila Davies ydw i, a dwi'n aelod o gangen Merched y Wawr Llansannan, Rhanbarth Colwyn. Ers symud yn ôl i'r pentre o'r de tua 10 mlynedd yn ôl. O ran diddordebau, mae Rhys y Gŵr a Finne yn hoffi garddio a cherdded a gwerthfawrogi'r byd o'n gwmpas ni. A dwi a Rhys a tri o blant, Ywain, Hiw a Siwan wedi symud tu sawl tro gyda gwaith Rhys. A felly, y ffordd orau i ni fel teulu i ddod i adnabod yr ardal newydd oedd i ymuno'n syth y mwrlwm y gymdeithas leol. Ac i mi, y capel a'r ysgol a mudiad Merched y Wawr oedd bwysica. Roedd yn gymorth mawr i mi fel mam ifanc ar y pryd i ddod i adnabod yn ardal newydd. Mi fi eisiau neilod o gangen Merched y Wawr ffostrasol yng Ngheredigion a wedyn ymhellach i'r de yn neilod yng nghangen creigiau ffenterch ger Caerdydd am sawl blwyddyn. Trwy fod yn aelod o Merched y Wawr, dwi wedi ehangu fy niddordebau a wedi gafel yn ambell i gyfle a ddaeth i mi. Fel llawer o hwyl gyda'm cydelodau mewn sgets a chwaraeon a mentres sgwennu ambell stori fer. Mae'r mudiad wedi trefnu gymaint dros y blynyddoedd i ni ferched a diolch am hynny.
cyfle i rannu profiadau a mentergarwch aelodau eraill drwy Gymru. A dyma fi, yn fy ymddeoliad, wedi mynd trwy i gychwyn busnes micro, cynnyrchu bwyd blas yr ardd, gyda rhan fwyaf o'r cynhwysion yn tyfu yn ein gardd yma yn Llansannan. Wel, mae'n gyfle arbennig i gymdeithasu a chydweitho, yn enwedig wrth baratoi ar gyfer y cyflwyniadau llafar neu'r sketches sy'n cael eu gynnal bob blwyddyn yn yr Wyl Haf ym Mychynlleth. Anwen Gwyndaf o Gangen Pemachno. Dwi wedi mwynhau bod yn aelod o Merched y Wawr ers i ni sefydlu'r gangen yma ym Mhemachno draw yn ôl yn yr 80au. Rhaid dweud fy mod wedi mwynhau pob agwedd o waith y mudiad. Un peth rwy wedi ei drysori yw'r amser y cefais ei dreulio gyda aelodau hun y gangen yn ystod y cyfnod. Merch yn fe'i geiniau oeddwn pan neis i ymgartrefu yn yr ardal. Ar hyn oedd yn fynharo fel ein bod yn hen ac yn ifanc yn cydweithio gyda'n gilydd yn rhagorol. Erbyn hyn, dwi'n un o'r aelodau hynaf. Dwi wedi mwynhau ymgymeryd â swyddi amrywiol o fewn y mudiad, o'r gangen lleol i'r rhanbarth ac yn genedlaethol. Fy mwynhad pennaf yw gwaith llaw a choginio, ac mae Merched y Wawr wedi rhoi'r cyfle i mi arddangos fy ngwaith o fewn y canghennau, ac i gystadlu'n genedlaethol. Sialens ar adegau yn enwedig cyflawni'r eitemau ar gyfer y sioe fawr. Y mwynhad pennaf yw ei fod wedi rhoi y cyfle i mi ddod i adnabod merched gweithgar eraill sy'n ein gwneud fel mudiad yn un teulu mawr. Diolch Merched y Wawr, a llwng destun mawr i chi.